Awe nos ta bishitando Carex pa wak kiko tur nan ta bezig kuné pa e weganan di Rei. E delaster kahanan ta wòrdu opgeruimd i kla pa wòrdu hibá. Mi ta Cecilia Engwersen Leeuw, doño di Carex Paper Products. Dos siman pasá nos a wòrdu approach dor di Superfood pa partisipá den e Koningsspelen. Nos a haña e hopi leuk, nos a bisa sí di biaha pasobra nos a pensa ku e ta hopi bon inisiatif ku henter Koninkrijk ta parti di e Koningsspelen. Komo bo por wak, nos ta hopi druk bezig awor aki hasi e ultimo skolnan. Nos ta kasi kla, nos tin ainda un seis skol pa hasi, pero siman pasá nos a kuminsá, ayera nos a eigenlijk nos a kuminsá pa prepará eigenlijk i ayera nan a kuminsá pa Pone tur kos kla pa tur e skolnan. Nos tin un total di kasi 44 skol ku nos tin ku prepare tur e produktonan pa nan haña tur kos. Nos kompania ta spesialisá den produktonan di papel, plastic i foam disposable produktonan. Esei ke men komo e muchanan ta haña un breakfast, Nan ta haña di nos fòrki, kuchú, cups, napkins i tayó. Ora nan ta kla awor aki nos ta manda nan pa Ibiza. Esei ke men Ibiza ta zòrg pa tur e produktonan ku nan ta haña ta bin na e skolnan. E tur kos ku e muchanan ta haña riba e djabièrnè ei ta bai via Ibiza pa e diferente skolnan. Nos ta hopi kontentu pa hasi algu asina i mi ta kere e ta ègt hopi leuk ku nos por tin e tur e muchanan envolví den algu espesial asina.